Yenna-as: "A yemma, a wer neḥḍir i yimjuhad mi ttakksen. Sufella ɛebden taḍsa, ɣer daxel ttrun idammen. Yyaw ad naru tabrat i lwaldin ad aɣ-is." Tura asmi i nekker nebdu lǧihad, gma yebda si 52, Belɛid At Mḥend. Ihi asmi i ɣ-ḥewwel Fransa, 1900 ɛam 54, tḥewwel-aɣ Fransa. Le 12 di décembre. Tḥewwel-aɣ Fransa, nenza akk tfamilt-nneɣ. Après, ffɣeɣ, ttnadin fell-i, ffɣeɣ s adrar. Ddiɣ d watmaten-iw. Ttiliɣ di tmura, ssufuɣeɣ ravitaillement, ttɣiziɣ les abris. Nṣubi-d imejraḥ. Neffeɣ di tlata yid-nteɣ. Yiwet n Tgemmunin, Xeḍra At Leɛlam, yiwet n Darna, Wizit Uyeɛta, nekkini n At Waɛdan, Newwara At Mḥend. Nxeddem akkenni. Yiwet ṭṭfen-tt, nɣan-tt, ṭṭfen-tt-id si lexla, Yeɛta Wiza temmut. Nekk d Xeḍra netterwal ɣer tmura, netterwal, ma d nenza irkul, netterwal s adrar. Nettili deg udrar. Wagi d gma, Ibrahim Waɛli Belɛid, d gma. Wagi d Si Ɛmiruc. Wagi d Ɛemran. Wagi Ɛebderreḥman Umari, Uqbu. Wagi d Belɛid At Mḥend, Ibrahim Ɛli Belɛid, At Waɛdan. Wagi Krim Belqasem, wagi d Si Naṣer. Qqaren-as Muḥemmed Saɛid. Ataya, ataya lɛesker, ataya zi-d d ameqyas. Nṭaken deg At Waɛban s lbarud d weḥlalas. Yemmut Belɛid At Mḥend, s wass-a nqabel tarwa-s. Nessufuɣ ravitaillement, ṭṭfen-iyi di Tiferdut. Rewleɣ, nerwel nekk d Xeḍra. Tirinen fell-aneɣ. Annect-nni n rṣaṣ, aru, ṭari, ṭari, ṭakuccun, nerwel. Tirinen fell-aneɣ imaren-nni, ass-nni blisiɣ. Blisiɣ, almi wwin idammen weḥd-nsen, nesɛa d wa di jmaɛ. Tebɛen-aɣ almi ufan lqut, uɣalen-d, nnan-as ula i aɣ-d-wten lfellaga, lfellaga ɣer d-ruḥen. Amezwaru akk ǧǧiɣ di teẓgi, 23 di leɛmer-iw. Mi lliɣ, mi ǧǧihadeɣ. Almi tefra lgirra i zewǧeɣ. Zenzeɣ Fransa. Yiwen gma yemmut deg udrar At Ɛziz, tewwet-it-id ṛṛuplan, iruḥ ticeqfatin. D adda yemmut ɛam 57. Yiwen gma ṭṭfen-t ɣer lḥebs. Après yeffeɣ-d Ibrahim Waɛli Sseɛdi. Ṭṭfen-t ɣer lḥebs, Ibrahim Waɛli Belɛid atan yemmut, Ibrahim Waɛli Remḍan yemmut deg udrar At Ɛziz, tefruri ṛṛuplan. Neqḍ-d cwiṭ cwiṭ kan i nufa deg iɣessan-is. Ur ten-tettu ara. Mmuten cyaḍ n rrṣaṣ. Mmuten cyaḍ n laẓ. Cyaḍ n warraw-nsen ur nerwin ara. Wigad yemmuten. Ur ten-tettu ara alamma d asmi ara ten-awḍeɣ. Akka, aql-aɣ neggra-d, ifen-aɣ nitni mmuten, tkemmel lǧent-nsen. Wigi d-yeggran, skaddben, ukren. Akken bɣun, akken tebɣuḍ tɛasseḍ iman-ik, ad tɣelṭeḍ, tɣelṭeḍ. Yexṣer, yexṣer lǧihad. Ma d widen yemmuten, ikemmel lǧihad-nsen. Ḍḥan idammen-nsen a Ṛebbi. Fuden Ṛebbi. Teswa lqaɛa s idammen. Nekkni kan d 95, mniɣ irgad yemmuten di Fransa, taddart-nneɣ kan. 95 lmuǧahidin. Ala win ijebden, ala imecṭaḥ. D adda-agi 39. Yiwen gma, wagi yemmuten deg At Ɛziz. 20 sna. D arrac akk imecṭaḥ. Awi-d ṣṣak-nni ad k-d-fkeɣ taktabt n tarix. Keččini teẓriḍ-tt. Tagi d takasiṭ n wasmi xedmen deg Ukeffadu, ad nejmeɛ, ijmeɛ-iten. Takasiṭ n Muḥend Ulḥaǧ d Krim Belqasem, tagi, d ṣṣut-is ayenni dagi, ṣṣut-nsen. Xedmen anejmaɛ deg Ukeffadu. Après neffer takasiṭ-agi, d ṣṣut-nsen kan. Aṭas i jemɛeɣ deg iɣsan. Mi yekfa l'attaque, nruḥ ad nmuqel wid yemmuten. Naf ččan-t wuccanen. Yenna-yas, aql-i deg udrar weḥd-i, ḥaca nekk d tmekḥelt-iw. Yessirkel-id lɛesker, rṣaṣ igezzem aksum-iw. Ini-as i zzwaǧ n leḥlal, ḥader ad yeǧǧeḍ arraw-iw. Yemmut umjahed aḥerri, ur yensi deg uxxam-is. Isbel dderya n leḥlal yerna yeǧǧa tamurt-is. Netta i yebɣa d lǧennet, samḥet-as ya lwaldin-is. Tewṣa-t Leɛmara. Atan tenɣa iman-is dagi di Tasaft Ugemmun. Fkan-as aqjun, torturin-tt, jamais tenna-d. Asmi d-wwḍeɣ, nnan-as ad kem-nawi ar Tasaft Ugemmun, ad d-tiniḍ ayen ur tessineḍ ara. Nnan-as wwḍeɣ Tasaft Ugemmun, nnan-as fket-iyi ad ffɣeɣ, fket-iyi taxxamt ad steɛfuɣ. Azekka ad wen-d-iniɣ kullec. Azekka-nni ruḥen ad tt-sbeḥten, ufan-tt tenɣa iman-is s tfunart wala d zzenz. Ṭṭfen-tt-id di lexla, wwiɣ lqut. Xalti Wiza daɣenni. Mi nerwel nekk d Xeḍra, tugi ad teddu. Tella yan gma-s, nekk ur ǧǧiɣ ara yan gma. A xalti, nekkenti lḥa ad nerwel. F udem n Ṛebbi, ur nesɛi ara irgazen i ɣef aɣ-ṭṭfen. Nfal iqerra-nneɣ, f udem n Ṛebbi. Nekk ur ǧǧiɣ ara tameṭṭut n Crif. Nekk d Xeḍra nruḥ, nettat neǧǧa-tt. Nekk d Xeḍra neffeɣ s adrar, nedda d imjuhad, nettat teqqim, azekka-nni tafejrit ṭṭfen-tt, wwin-tt. Wwin-tt, tesɛedda 3 cchur n lḥebs, teffeɣ-d, tenna-yas ad testenyiḍ, ur tettuɣaleḍ ara ula i fellaga. Testenya. Asmi testenya, ṭṭfen-tt-id kan, la ccreɛ la. Wwin-tt ɣer Grayda Dawed At Saɛda, tirin fell-as. D tilemẓit, tameṭṭut n ccahid, yeǧǧa-tt-id di rrif-is. Temmut. A yemma tewweḍ-iyi ɛwen, err-iyi-t-id s ifili. Tarbaɛt-iw teǧǧa-yi ad truḥ, ad nemmeṭ akka di Micli. Ɣef wudem-im a Ḥuriya, rrṣaṣ igzem-iyi iri. Sukliɣ-d lɛesker tafejrit, mazal 4 ayyam i cessez-le-feu. Ur nebni ara ɣef lɛesker, imjuhad di tqaɛet, ṭṭsen di tqaɛet. Nekkini ɛasseɣ ṣṣbeḥ di teɛrict, ma gan-aɣ-d akka s wenzel-nni nzewwi azemmur. Ad neldi tawwurt, ma ur d-gan akka s wenzel, ma d asṭebṭeb neɣ d arjam, ur d-ntelli ara tawwurt. Nga lemmu, d asɣar. I nekker ṣṣbeḥ, ṣubbeɣ-d ad ẓẓalleɣ, ɣileɣ ulac lɛesker. Ṣubbeɣ-d si teɛrict, qqimeɣ akka deg tdekkant-nni n zik, la tekkseɣ abaskiḍ ad ẓẓalleɣ. Yiwen usebbaḍ kkseɣ, yiwen mazal. Ikcem-iyi-d ḥaca wisli n uqjun, lɛesker yeččur-d umraḥ. Teffeɣ-d terfiqt-nni-inu, ur tbelleɛ ara tawwurt deg ufrag. Ziɣ tesrikli liḥala. Dɣa giɣ-as akka i uqjun-nni, ssufɣeɣ-t. Apuh ay atmaten, yewweḍ lɛesker, ufgen am leḍyur msakit deg wusu. Rriɣ tawwurt, ssufɣeɣ aqjun, rriɣ tawwurt, lsan leḥwayeǧ-nsen, nniɣ-as ur ttaggadet, yella wansi ad ffɣen. Nekkini xedmeɣ labri bu snat tewwura, yesɛa tawwurt ɣer tmazirt, yesɛa tawwurt s adaynin. Lliɣ-asen tawwurt, ffɣen. Lḥanut Iɛebbuden yeggra-d, ad isel. Muḥend, l'attendance n Micli, n At Mangellat, Si Muḥend Aɛrab, Si Ɛmer n Tewrirt Ɛemran, ama après yemmut, yestaqel, Arezqi At Belɣit, Abu Lɛaziz, lḥanut Iɛebbuden n Larebɛa At Iraten, yeggra-d. Si Weḥsen Buḥfir, neqqar-as Weḥsen Apuṭu, yesɛa Tizi Garu, netta d aɛlayan. Ibedd-d deffir-i. Wiyaḍ ffɣen, lliɣ-asen tawwurt ffɣen. Netta ibedd-d deffir-i, lḥanafi f tdekkant-nni i fi qqimeɣ, yenna-k wexxer ad d-kecmen, yiwen yenna-k lli tawwurt ad d-kecmen. Akken d-lliɣ tawwurt, widen wten, widen wten. Nekk giɣ kicibu gar lɛesker, d lhin ara yili. Akken slan i les armes françaises, yeffeɣ-iten leɛqel. Après, nekkini nesreɣ ur d-lhin ara akk yid-i. Lɛesker yeffeɣ-it leɛqel. Nekk akken ay d-ssufɣen, widen jebden, widen jebden, yerra-d Si Weḥsen tawwurt. Lɛesker isirkli, iɣil dinna kan i ten-mazal, yeččur uxxam. Après, ur ten-itbiɛ ara, nitni ffɣen ɣer tmazirt. Ffɣen si labri, ṣubben ɣer At Ɛebdellah d akessar. Almi uysen, sṭebṭben, sṭebṭben, ur llin ara tawwurt, kksen aqermud. Kksen aqermud, ḍeggren les grenades ɣer daxel n uxxam, rẓan tawwurt, ufan, ma tmugger-iten tewwurt n labri, ufan ulac imjuhad, ffɣen. Ad yekkes akka akaskiḍ s cifni-nsen, ad t-inṭer. Yenna-as: "Acu tɛawsem?" Ay yettnaɣ lɛesker-nni. Yenna-as: "Acu tɛawsem? Ɣzent annect-agi, d acu tɛawsem, acu teẓram?" Yiwen ur yenǧiḥ ara. Iga-asen Rebbi iberdan nesren. Iqqim iblis cwiṭaḥ lḥanafi, ceṭṭḍen-t ɣer dagi. Mi d-lliɣ tawwurt, widen wten, widen wten, ḥawzen cwiṭ lḥanafi. D afermli. Après, imir nejmaɛen-d ccɛeb, iṭij, Remḍan, mazal 4 ayyam i lɛid, 4 ayyam i cessez-le-feu. Wagi nessegra-t-id d dessert. Nekkini nesreɣ, ffɣeɣ rewleɣ ɣer Micli. Yemma-s n Si Lḥafiḍ akked terfiqt-iw rran-aɣ Tizi n Wiran. Nekkini rewleɣ ɣer sbiṭar n Micli, qqimeɣ dinna. Almi d tameddit, yensa irkel unat, nruḥ, nufa-n sserɣen akk axxam-nni. Neqqim, nuɣal-d almi Tawrirt At Mangellat, neqqim dinna. Dɣa si lfu, melmi iruḥ baba akked yemma ttnadin fell-i. Ruḥen ɣer At Leɛziz ulac-iyi, ruḥen ɣer At Ḥemṣ ulac-iyi, ruḥen ɣer At Mislayen, ruḥen ɣer Meḥmud, ttnadin akk timura-nni dayen, nufa-yi-n di Micli.